Siapapun yang pernah mengamati aktivitas kucing, pasti tahu bahwa kucing sering menjilati dirinya sendiri. Kucing melakukan itu untuk menjaga bulunya agar tetap bersih dan sehat. Mereka membersihkan tubuh menggunakan lidahnya yang kasar. Lidah kucing memiliki semacam bulu kompleks, yang disebut sebagai pengecap filiform yang terbuat dari keratin. Keratin merupakan protein dasar pembentuk lapisan kulit, rambut, dan kuku. Sama seperti kuku, pengecap pada lidah kucing juga lentur dan kuat. Bentuknya seperti kait atau duri, sehingga terasa kasar. Dengan setiap jilatan lidah, duri-duri itu akan mengangkat debu, rambut rontok, kulit kering, dan kotoran lainnya. Perawatan bulu secara teratur penting bagi kucing, untuk menghilangkan kotoran yang menempel di bulu mereka, juga untuk mencegah kusut pada bulu.